Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa, kua tae mai a Ruia Aperehama o Te Hāhi Rātana. Tēnā koe e taku tuakana e. Ā, tēnā tāu e hoa. E hoa, e hāngai tonu ana Te Hāhi Rātana i ēnei rā nei? Mōku ake āe, e hāngai tika tonu, e whai tikanga tonu ana ki te ao nei, ā-wairua mai, ā-ture wairua, ā-ture tangata hoki. E, otirā, mōku ake, He whakatupuranga hau e pihipihi ake ana. Waiho ake te te whakatupuranga o kaumātua, ā, kua mātoke ake tērā taha, engari ngā whakatupuranga o nāianei e pihi ake ana, hāngai tika tonu. Nō reira, kei te tino whai wāhi tonu mai Te Hāhi Rātana ki roto i tō ao ia rā, ia rā. Āe, engari, e, māku e mea atu ki a koe, ehara i te mea ko te Hāhi te mea nui i roto i toku ngākau. Otirā, arā noa atu, ko te māramatanga me ngā kupu tohutohu i akiaki ai i te ngākau, i ohooho ai. Nā, ko te hāhi anō te hāhi, ko te māramatanga anō te māramatanga, nā, kei roto he taonga kāmehameha matahiapo i roto i taku ngākau. Kia ora, kia ora. Tokohia ngā pononga o te hāhi i ēnei rā nei, Ruia? Ā, e ai ki ngā kaute, e hoa, kua pau mimiti, kei te mimiti haere te tokonui. E, otirā māku e whakapae ake, kua noho mārara kē te nuinga o ngā mōrehu kei ngā tōpito e whā o te ao, ehara i te mea kei konei anake, ā, kua waipuke atu ētahi ki Ahitireiria, ā, ki Amerika rā anō, ki wāhi kē. Engari māku e mea atu ai, kua tokoiti haere, engari tāku e mea ake ināianei rā, he whakatupuranga hou tēnei kua pihi ake. Me kōrero tōrangapū tāua mō te wā poto, he ai ki ngā pūrongo o te wā, kua tino pītawitawi te taura here i waenganui i a Reipa me te Hāhi Rātana i roto i ngā tau. Kei te whakaae koe ki tēnā? Whakaae katoa au. Nō te mea, ko au hoki tētahi o ngā kaikōrero i tērā taura i whakatakoto i ēnā kōrero me ēnā āhuatanga i māpuna ake i roto i te ngākau. Āe, i pītawitawi, me kī, kua hungahungatia te taura here i waenganui. Koni atu i te 80 tau ināianei tērā hononga, he aha te hua kua puta? E rima ngā taonga i takoto i a Rātana kāore i eke, koia tēnei i kōrero nuitia i runga i te marae. Nō reira, āe, māku e mea, ā, kua pītawitawi. Me te aha, tino kaha tā koutou pōhiri, tā koutou rāhiri, tā koutou whakamanuhiri i te Pirimia i tēnei tau, he tohu tērā o te aha? Ā, māku e mea atu, e, ahakoa i a wai, ahakoa nā Henara, ahakoa Reipa, me kimi tonu atu tātou, me whakamāia tonu tātou ki te rapu he okiokitanga mō ngā kaupapa katoa. Tua atu i tērā, ko te mea nui i kapo ai au i roto i ngā kōrero, ko te kōrero e pā ana ki te Pou Kīngitanga me te Hāhi Rātana. Tērā i tae ki a Rātana ki Ingarangi me, me te kāwanatanga o te ao. I roto i ngā kōrero, koirā te āhuatanga i, i pua ake te māramatanga, me hoki atu anō tātou ki reira. Ki tō whakapae he wā tōna ka whakarērea a Reipa e Te Hāhi Rātana? Me kī, kua whakarērea noatia atu e te Rōpū Reipa, inā rā, te tamaiti ake a Harerangi Meihana, kāre i eke ki roto i ngā rārangi, ngā tūru rārangi nei. Ahakoa te momo o te tangata, māku e mea atu, e hoa, kua 70 koni atu rānei ngā tau e noho piripono tonu ana te Hāhi Rātana ki a Reipa, koinei tā rātou whakautu mai, arā, Kāore ō rātou whakaaro ki te tangata a Rātana. Nō reira, me āta whakaaro ake rā rātou e ahu pēhea ana, kei a rātou kē te kupu whakamutunga mō rātou ake, otirā kei a Rātana tōna ake kupu whakamutunga, māna e whakautu. Kia ora rā. Ruia Aperehana, rangatira katoa mātou i tō taenga mai, tēnā rā koe. Tēnā koe. Kia ora rā.